Yén ia nu maos, maos ia nu di keraman. Pemakan Sang Hyang Pawaka. Urip nasa. Nah, undi. Nah, Sang Hyang Pawaka. Oh iya, Ratu Gusti Patih, durus-durus medal palungguh di tiang parakan palungguh orang pada. Pas cepet tuh, scopingnya lewat ya. Penasaran, penasaran. Lewat adengan di tiang adeng-adeng. Oh inggih. Orot. Lambat tuh. Bin manis sing karuan. Durus bah pecen jejang. Standar, standar. Oh, inggih Ratu Gusti Patih. Pulang mangap iriki ring lemah tulis terus. Eh, buku cinta terus, terus, terus. Anak penasaran zaman pido. Ya. Medal malu, medal palungguh cokor ini. Terus. Dia, dia. Adi kuping cik ungkat. Lewat, lewat. Tabrak motor. Terus, aduh. Dia, dia, leperi, suluk dia. Sang Hyang Dewangkala. Ari sampun sumurup Sang Hyang Baskara Dipati, Sang Hyang Surya. Ya, winursita yata. Woi, tuas pun sira. Rakalian kapuwirang yata tanan lén. Jani rakalian kapuwirang bakal kayun doang. Dewa, dewa. Ya. Dewa, dia leperi suluk nia Sang Hyang Dewangkala sumilik biada maruwenten ing sorning mega. Disutuane cekrep sirep sedaging jagat. Di anggan dane pacang medal, suryane mengkeb. Mengkeb. Kadi rasa beden guleme, aduh, siap dia ratu. Manawa mata takut pun sira. Kadi rasa jejeh Sang Hyang Surya. Ngedun belu bawan pun sira kalian patih. Apa ni mawinan? Para bawa, suwa bawa. Kadi liang patih. Bowira. Iya. Oh, iki adu. Ya, ayu nunaning paliat, ayu nunaning paliat. Wah, titiang sampun sayaga, Ratu. Yan, yan menjadi kalamanil. Jah, tuaking saba. Kayun Ratu pacang macecingak ngriki. Durus, durus, Ratu. Yan, yan menjadi. Yan, yan, mawas, mawas, ya, dari kelamane. Itu ya nak maraga wicaksana, pedang setata, sayap, sayap. Awas, awas. Ya. Yan, yan, katon celakan kutopok. Iya, tiang atuh. Aksinin anggan dané topok ci. Titiang Ratu. Ayo, bangi begitu. Nah, jani bau munyi sini. Indah. Yang tu. Dalang, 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 dalang. Boleh. Inggih. Yén ring dija Indragama yang titiang palungguh Gusti. Kadiang punapa katon ri tegap. Ri sampun palungguh Gusti medal kadi mangkin. Wih. Bela bawan pun sira kalian pati. Indik prabawa. Prabawa, swabawa, wibawa, nang bawa. Jadi mesti nang bawa. Melencai nang bawa. Berwibawa. Wibawa, nggih. Uli wus mijil kaya kaya mangkin. Waktu di sumedalan palungguh Gusti kadi mangkin. Yan tian mas sepi sunyo ya to gatini kanang paraja. Saya waktu daging jagatné jak sepi siap kotak wénten makerisikan. Jejeh, jejeh, bekedang jejeh. Aling te paradia. Good. Sakutu-kutu muang walang taga tanani wanyaswari. Makaling jangkrik kejang caro ketebin makejang. Balang, takut, kutu, antuk, apa Wilson. Inggih. Apa ya tumedangian mangkana? Bisane mawidah. Manawa weruh begitu. Weruh, kita weruh. Dan itu, tapi itu mawidah napi? Ya. Mapan ri kraman pun sira. Rakalian Kebo Wirang, weliwu sira mupuk agat ing kanang dasa aksara. Mapan anggan dane Gusti Patih. Suba pepek dasa aksarane malinga malinggih ring angga sarira. Wah, punika mahawinan. Mapan wus sida tegep juga ri kecap ning gatini kanang sastra. Oh, tegep ring kanang sastra. Dasaksara, sastra, upican Sang Hyang Aji Luwih. Matangian sida tunggal jiwa kelawan raga. Ulian sastrane jangkep. Idang jiwa raga menyatu. Menyatu. Bunga. Bunga. Apa yatu mangaran jiwa? Apa yatu mangaran raga? Apa ane madan jiwa? Ane mawasta jiwa. Ane madan raga apa? Jiwa yatu tanana lena pinaka patitis. Jiwa tu sing ada len. Patitis. Patitis. Raga yatu tanana lena juga. Pinaka dasa indria. Oh, ragane palinggih Sang Hyang Dasa Indria. Mapan sira rakalian pati, wus sida mapititisin gatini kanang dasa indria. Oh. Matemahan dasa guna. Ulian sida matitisin dasa Idang nelepan sastra dasa indriyane mawastu prasida dados dasa guna. Wetning dasa guna. Sida yata mamuti matemahan Sang Hyang Pawaka. Uling dasa guna mamuti. Sang Hyang Pawaka. Sang Hyang Pawaka yata pinaka angesang sakwéking satru yata marweta ning buana. Duh, pinaka aningsang satrune ada di buana musuh. Musuhe kejang. Yata dina ari teka pingulun mangke. Kok laran dane? Matangian sida ing ulun mangke manadi senopati marweta ning lemah. Oh, mawinang dane dadi senopati. Uling entegep sastra sami ring angga sarirane Ratu. Mawinan prasida dados senopati dulang mangkapi riki ring lemah. Iya. Waduh. Iya. Iya. Ayo nunaning pariyatna. Tiang sampun sayaga, Ratu. Iya. Hui. Titiang tu, titiang. Oh. Nggih, titiang. Lakar tangiang, tangiang, tangiang begitu. Bangun ring angga. Inggih, Ratu. Inggih, durus, durus, kemudian durus. Tuturi lumampah pun sira raka. Titiang jagi ngiring pamargan Palungguh Gusti. Wipraya nirwata daliya temen wantaning sama. Oh, titiang ngiring pamargan Palungguh Gusti. Sama anil. Ya. Ayu nunaning varian, ayu nunaning varian. Titiang moyong kirang siaga ngiring Palungguh Gusti. Wah, sing gero, sing gero, sing gero. Inggih, durus, durus, durus. Yeay! Yeay! Wah! Wah, jeduh, jeduh, jeduh. Woi, dah boleh godoh, Ratu. Oh, aja dong, duran dong. Jawa cik godoh tuh, cik. Itu. Duran dong. Wah, duran dong, Ratu. Aja dong. Duran dong. Waduh, Sumbawa. Bas joh, Ratu. Iya. Ke Sumbawa nih, Kang. Aduh, cik, jangan hilang lekati, kan. Aja Sumbawa. Ya, cai ngalewa. Itu artinya Duran Sembawa. Duran ngelewa, Duran Sembawa. Ah. Iya. Ayu nunane mulyana. Iya, sampun. Hei. Terus. Hei. Terus. Terus. Iya. Titiang, titiang, Gusti. Lok, sing gero, sing gero, sing gero. Ya, tuh. Ya, aduh. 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 Harus baksan cokor Gusti Patih. Awan bat nentenan Siudasi. Ya, tuh. Iya, tinggung, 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 tinggung. Dongkang. Begitu jawabannya. Yang Srudi masih itu. Kenapa itu terjadi tuh? Cai ingung, cai ingung, cai ingung aja. Atingung. Atingung. Cai masaut. Kenapa itu? Kakang Mang. Watingung Kakang Mang. Ulangi, Ratu. Nih. Ini. Kakang Mang. Ah, onen. Onen. Onen, pada ulang, ulang, ulang. Yang gitu, gitu, gitu. Ya, tinggung, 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 tinggung. Kakang Mang, Kakang Mang, Kakang Mang. Wah, jekola, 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 jekola. Alright, yes. Apa alright? Dia ngerti. Apa alright? Tapi, ulang, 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 bahasa Inggris sih, gitu. Dia ngerti, dia. Saya ngerti. Dia ngerti bahasa. Saya ngerti. Bahasa rakyat itu ngerti, bahasa drama lu ngerti lu. Drama, kan? Drama. Oh. Des, baru yang drama, berangkat. Ada nggak, Li? Saya ada. Ada kolan. Jawa duran bulan. Nah, si mulut dua. Ya, itu. Suka banget. Siap. Nggih. Terus. Inggih, titiang. Luh Winursita mangkin. Inggih, Ratu. Wih, tiwas pun sira. Kriana kaba wirangcanana lén. Inggih, wénten pacang sané kayunan, Ratu. Wih, ageng wirasa lawan sira Craka Makara. Wih, sampun polih ngiring titiang adindu rasa iriki ring Seban, Ratu. Bina yata kandeng adnyanané ulun mangkin. Dados matiosang kayun. Napi sané mawinan, Ratu? Mapan riwus hana sadnyan pun sira. Hyang sinuhun Ida Brahmana Nabi. Wénten pangandikan Ida Brahmana Nabi. Sira Empu Baula. Ya, Empu Baula. Lamakané sida yaya teki sirang patih. Mangda dadi palungguh Gusti. Malih lumujug yata marah wontening. Ungguan pun sira Ni Sumambang. Mangda prasida. Prasida, palungguh Gusti. Umah Ni Sumambang. Mapan hana kauru hara, yata mara wontening lemah tulis kaya mangkin. Duaning wénten huru hara riki ring jagat lemah tulis. Wénten paran ring jagat lemah tulis ya, Ratu. Janana lén ri teka pun sira. Sané mawinan. Amanung Sutan pun sira Empu Baula. Nika kadi purunipun maling sapunika. Yata pinaka piranti kaul ri Kejeng Betari menawa tanan lén. Ah, pangéna apa dané kaul? Kaul. Oh. Jadi, mangkin kayun palungguh Gusti. Dadi, inggih titiang, titiang Gusti. Lamakané tan madauh yata kadi di kandang. Mangda dandan sué mangkin. Ayo. Nggih. Komo, komo, komo mangkin. Mangkin pacang. Sigera digelis lumujug gandéng ungguan pun sira Ni Sumambang. Mangkin pacang rauh Ni Sumambang. Nggih. Mapan agung yata kang dosané. Mapan gedé dosané Sumambang. Aning, maling. Wenang po sira mangké katiwakaken gati ni kandang tanda. Patut jani katiwakin ané madan tanda. Agung yata kang dosané. Gedé. Tanda pati yata kang lén. Yan gedé malihné patut mati ukudané. Iya, iya, teki pinaka macan gading marha wontening lemah tulis. Biparayan Amara Jaya pusira mangkin. Nah. Mapan kadi agajane Gusti Patih. Pinaka macan gading lemah tulis lakar ngamatiang. Saja. Muputang. Dos ning patih sang patih. Dos ning patih sang patih. Iya, juring tapak nacan mundur ya, ya, teki. Yan ampun dados prapati. Sing perlu lakar magiring. Saja. Sabda Pandita Ratu dinelar tegap ulun. Nah, sadi pangandikan Ida Pandita Ratu gegelaran dane. Asing titah sira Brahmana wenang satinut iyaya teki sirang patih. Yen sapa ada perintah, ada pamagi icen ilih Ida Sang Pandita, pasti. Asal iya. Dah. Nggih. Lok sing terus, sing terus, sing terus. Terus, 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 terus.